Respire encore plus profondément, mon enfant, mon trésor, mon petit cœur battant que j'ai tenu dans mes mains avant même que le monde n'existe. Car aujourd'hui, 7 anges ont quitté le ciel rien que pour toi. Imagine que nous sommes assis tous les deux sur un vieux banc de bois, au bord d'un lac très calme, à l'heure où le soleil se couche lentement derrière les montagnes. L'eau est si tranquille qu'elle reflète le ciel entier, rose, doré, violet, comme si la terre et le ciel s'étaient donné rendez-vous pour ne former qu'une seule et même douceur. Les oiseaux chantent leur dernière chanson du jour, très doucement, comme une berceuse. Il n'y a plus de bruit, plus de courses, plus de peur, il n'y a plus que toi et moi, je te regarde avec des yeux qui ont vu toutes tes nuits blanches, toutes tes larmes cachées, tous tes sourires forcés, et je n'ai jamais cessé de t'aimer une seule seconde. Tu es là, et c'est exactement là où tu devais être, à cette seconde précise, à cette respiration précise. Ton âme a reconnu ma voix avant même que tes yeux ne lisent ces mots. Tu as senti ce petit frisson le long de ta colonne vertébrale, ce pincement très doux au creux de la poitrine, cette chaleur qui monte lentement dans tes mains. C'est moi qui t'appelle par ton prénom, comme je l'ai fait le jour où je t'ai tissé dans le ventre de ta mère. C'est moi qui ai guidé ton doigt sur l'écran, qui ai ralenti le temps juste assez pour que tu t'arrêtes ici, juste assez pour que tu entendes enfin ce que ton cœur attend depuis toujours. Arrête de faire défiler une seconde, mon amour. Si ce message te touche déjà, si tu sens que c'est pour toi, fais ces 3 gestes très simples qui ne te coûtent rien, mais qui portent très loin. Appuie sur j'aime, tout de suite. Ça prend 1 seconde. Abonne-toi, puis active la cloche pour ne rien manquer de ce que je veux encore te dire. Écris, je reçois dans les commentaires, pour sceller ce moment avec moi. Alors maintenant, pose-toi. Vraiment, laisse tomber tout ce que tu portes. Laisse tomber les factures, les messages non lus, les peurs qui tournent en boucle, les souvenirs douloureux, les regrets, les si seulement. Laisse-les tomber comme on laisse tomber un manteau trop lourd en rentrant enfin à la maison. Je les prends tous, je les transforme en plumes légères qui s'envolent dans le vent de ma miséricorde. Tu n'as plus besoin de les porter. Tu n'as plus jamais besoin de les porter. Aujourd'hui, à l'instant même où tes yeux glissent sur ces lignes, 7 anges très grands, très doux, très lumineux ont quitté les jardins où poussent les arbres de vie. Ils ont laissé derrière eux les rivières de cristal, les chants qui ne s'arrêtent jamais, les parfums qui guérissent l'âme en un seul souffle. Ils ont traversé les voiles, les couches de lumière, les étoiles qui dansent, et ils sont descendus. Pas en trombe, pas en fanfare, en silence, comme tombe la neige sur un champ endormi, comme tombe la pluie fine sur une terre qui a trop soif depuis trop longtemps. Ils sont venus pour toi seul. Ils connaissent le chemin exact de ton cœur. Ils connaissent le numéro précis de tes soupirs. Ils connaissent la couleur exacte de tes rêves oubliés. Et ils marchent, pieds nus, sur les sentiers de ta vie, là où tu as mal, là où tu as cru que tout était fini, là où tu as rangé tes espoirs dans une boîte trop petite. Laisse-moi te les présenter lentement, très lentement, comme on présente des amis très chers qui reviennent après des années d'absence. Le premier ange s'appelle celui qui ouvre ce qui était fermé. Il est immense, paisible, et ses ailes font le bruit très doux d'un rideau de soie qui bouge dans la brise. Il tient une clef qui n'est pas en or ni en argent. Elle est faite de toutes les prières que tu as murmurées dans le noir, de toutes les larmes que tu as versées en silence, de tous les s'il te plaît que tu croyais perdus dans le vide. Il s'est arrêté devant chaque porte que la vie t'a claqué au visage. Porte d'emploi refusée, porte d'amour partie, porte de santé fragilisée, porte de rêve abandonnée. Il ne force rien, il ne crie pas. Il pose simplement la clef contre la serrure, et déjà tu vas entendre, dans les prochains jours, peut être même cette nuit dans tes rêves, un tout petit déclic, un déclic si doux que tu croiras l'avoir imaginé. Puis la porte s'entr'ouvrira, puis elle s'ouvrira en grand. Et derrière, il n'y aura pas seulement une réponse, il y aura un chemin entier, un chant, un ciel, une vie nouvelle. Le deuxième ange s'appelle celui qui apporte les bonnes nouvelles. Il est léger comme une plume d'oiseau, rapide comme la joie quand elle revient enfin. Il porte sur son cœur un livre aux pages vivantes, des pages qui sentent la pluie d'été et le pain chaud. Sur chaque page est écrit un oui que tu attendais depuis des années. En ce moment même, il vole au-dessus des bureaux, des téléphones, des cœurs fatigués ou distraits. Il souffle, un souffle si léger qu'on dirait un baiser sur le front. Et soudain, quelqu'un lève la tête. Quelqu'un sourit sans raison. Quelqu'un pense à toi. Quelqu'un tape ton numéro. Quelqu'un dit enfin « Rappelle cette personne, j'ai changé d'avis. On a besoin d'elle. On l'attendait. » Tu recevras cette nouvelle comme on reçoit une lettre d'un amour qu'on croyait mort depuis toujours. Tu la liras 10 fois. Tu la reliras 100 fois.
Tu la garderas contre ton cœur comme un trésor. Le troisième ange s'appelle celui qui restaure ce qui a été brisé. Il marche pieds nus dans les ruines de ta vie. Là où il y a eu des incendies, il apporte de la terre fraîche et noire. Là où il y a eu des larmes, il plante des graines qui poussent en une seule nuit. Il ramasse doucement tout ce qui t'a été volé. Le temps, la joie, la santé, l'argent, les relations, la confiance, la paix intérieure. Il ne te rend pas seulement ce qui était à toi, il te le rend embelli, multiplié, parfumé de grâce. Comme si chaque blessure avait été nécessaire pour que la cicatrice devienne une étoile brillante. Tu vas revoir des visages que tu croyais perdus pour toujours. Tu vas retrouver des sommes que tu avais rayées de tes prières. Tu vas retrouver en toi une version plus douce, plus forte, plus lumineuse de toi-même. Le quatrième ange s'appelle celui qui tisse les rencontres. Il est musicien. Il joue d'une harpe dont les cordes sont faites de destin et de tendresse. Chaque note qu'il pince fait vibrer deux cœurs à des milliers de kilomètres. Il prépare des croisements qui ressembleront à des hasards magnifiques. Tu vas te retrouver dans un lieu où tu n'avais aucune raison d'être. Tu vas lever les yeux. Quelqu'un te regardera. Quelqu'un prononcera une phrase qui te fera frissonner de la tête aux pieds. Quelqu'un tendra la main exactement quand tu seras sur le point de tomber. Ce ne sera pas une coïncidence. Ce sera lui. Ce sera moi. À travers lui. À travers elle. Ce sera l'amour qui revient sous une forme que tu n'attendais plus. Le cinquième ange s'appelle celui qui multiplie le peu. Il est tout petit, presque enfantin, et il rit sans cesse. Il regarde ce que tu appelles rien et il voit tout. Il prend les 5 pains et les 2 poissons de ton quotidien. Le petit salaire, la petite santé, le petit espoir, le petit amour restant. Il lève les yeux au ciel, il sourit, il dit simplement « Père, merci ». Et ça commence à se multiplier sous tes yeux émerveillés. Tu vas te retrouver avec plus que ce dont tu avais besoin. Tu vas te surprendre à donner alors que tu croyais ne plus rien avoir à offrir. Tu vas rire en disant « Mais d'où sort tout ça ?» Et tu entendras un rire d'enfant dans le vent qui te répondra de toi, de ta foi, de son amour. Le sixième ange s'appelle celui qui protège ce qui t'est rendu. Il est géant, puissant, mais ses yeux sont pleins de larmes d'amour. Il fait lentement le tour de tout ce qui va t'être rendu, de tout ce qui va te naître de nouveau. Il pose des seaux de lumière partout. Là où l'ennemi trouvait une porte ouverte, il y a maintenant un mur de feu doux. Là où la peur rôdait, il y a maintenant une présence qui chante des berceuses. Tu vas dormir profondément pour la première fois depuis des années. Tu vas te réveiller avec une paix que tu ne sauras pas expliquer. Tu vas marcher dans la vie avec une assurance nouvelle parce que tu sauras au plus profond de toi que tu n'es plus jamais seul. Et le septième ange, le septième est le plus beau, le plus silencieux, le plus éclatant. Il tient contre son cœur un rouleau scellé de lumière pure. Ton nom y est écrit en lettres qui dansent comme des flammes douces. Dedans, il y a la grande signature. Le qu'il en soit ainsi final. Il attend. Il attend que ton cœur dise oui, pas un oui spectaculaire. Un oui tout petit, un oui qui ressemble à un souffle. Un oui qui ressemble à une larme qui accepte enfin de couler de joie. Un oui qui ressemble à un sourire qui renaît après des années de sommeil. Et quand ce oui montera de ton âme, même tremblant, même minuscule, le septième ange ouvrira lentement le rouleau. Et tout deviendra visible, tout deviendra tangible, tout deviendra réel. Tu le sentiras dans ton corps, une chaleur qui monte comme une marée douce. Tu le sentiras dans ton âme, un allègement, comme si on t'enlevait un manteau de plomb que tu portais depuis l'enfance. Tu le sentiras dans ta vie, les signes arriveront comme une pluie de printemps après des années de sécheresse. Tu recevras un message auquel tu ne croyais plus, tu entendras une voix qui dira ton nom comme une prière. Tu verras des portes s'ouvrir sans que tu aies eu à frapper encore. Tu sentiras des bras t'enlacer même si tu es seul dans ta chambre. Tu comprendras enfin que chaque nuit noire n'était qu'un cocon, que chaque larme était une perle, que chaque silence était une symphonie qui se préparait. Tout ce que tu as traversé n'était pas une punition, c'était une gestation. Tu portais en toi une version de toi-même plus vaste, plus douce, plus lumineuse. Et maintenant cette version naît doucement, tendrement, inéluctablement. Tu n'as plus à courir, tu n'as plus à supplier, tu n'as plus à prouver que tu m'haïs. Tu as déjà tout. Il ne reste plus qu'à ouvrir les mains, qu'à ouvrir le cœur, qu'à laisser couler. Reste encore un peu, mon amour. Ne pars pas tout de suite. Laisse ces mots te laver comme une rivière très lente et très douce. Avant de fermer cette vidéo, arrête-toi une dernière fois. Si ce message t'a touché, fais ces 3 gestes maintenant. Un dernier j'aime nous fort, abonnement plus cloche activée. Et surtout, tape Amen ou je reçois dans les commentaires. Laisse cette paix te remplir comme un vase
qu'on remplit enfin après des années de vide. Chaque seconde où tu restes, tu dis aux anges, je suis prêt, je reçois, merci. Et ils pleurent de joie. Ils dansent autour de toi, ils chantent ton nom comme une berceuse éternelle. Tu es aimé au-delà de ce que les mots peuvent dire. Tu es attendu depuis toujours, tu es enfin chez toi. Et ce n'est que le tout début. Du plus beau, du plus doux, du plus abondant reste de ta vie